Oh, next. May life vest ka, walang iya ka, Donato. O sina, baba na. Baba na. Go, wow. 1, 2, 3. Ikaw, sige. Sige lang, lulutang ka dyan. Lutang, sige lang, go. 2. Stop. O, next. 1, 2, 3. O, kapitan. Ikaw na, Magdel. Okay, 1, 2, 3. Magdel, go. O, next na, sige na. May ring boy daw, may ring boy. Huwag kang matakot. Hindi, huwag kang mag-alala. May kakapitan naman kayo. Ganun lang, oh. O, talong ka na lang, Rod. Baba ng dahan-dahan. Sige na. Paa muna, paa. Sige na. Sige, paano? Sige na. Sige, 1, 2, 3. Go! O, doon na to. 1, 2. Isa lang hawakan. Isa lang. Oh, kapit, bilis. Tulungan naman kayo, tignan niyo. Oy, anak, Cheto. Doon, sa baba. Lucas, bantayan mo sila. Oy, ba't natawag ka dyan? Oy, bes ka. Walk, float ka dito. Malmos na. Utang ka dyan. Oh, tignan mo yung kasama. O, sige na. Mag-crawl ka doon, oh. Crawl. Tulong ka kasi. Doon. Anurin ka hanggang San Juan yan. Wala. Nauna na sana si Lucas saka itong si Magdel, asan ka na, Magdel? Say hi, bitawan mo na yan. Iniwan mo talaga yung rimboy. Ay, may tali pala. Sige, sabi nga 1 mile mahigit. Yun ang target nyo kasi doon. Sakay na daw siya. Sige lang, tuloy lang, kaya yan. Sige dyan si Sir Mokong nyo, Sir Mark. Wala, hindi umaalis tong tatlo dito. Sige, hila. Si Acosta hindi yun. Hindi ka naman umaalis dyan eh. O, bilisan nyo dyan, malapit na kayo sa Pampang. Valdez, sumahabol na si Valdez oh. Sige, langoy, pole, langoy. Pangit ng buka mo, Policarpio. May iwan ka ata, Poli. Hindi siya